Yo, there's a boy. Muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na m.n.m TV ngwiraga hano ho mucie wigwe wi mucie ngetwo moro wa Kimani niwe kono rikana kahinda kahetoku ni kurari na haro gatagati ka Samido na Elijah kururia uyu ni mubunge uria uragi trend muno wa Facebook thutha wa haro ino Samido ni akiremerwo kumereria na agithii show-ini yake kawaida mugithi o haria agitumbira rwimbo ona ihenya na rwimbo rugituika rwa gutamba muno o kuria akiugaga deputy DP Gachagua ni mundurume no agikinya na ha mundu ugwitwo MP kururia akiuga ni mundu ki agine makioi no nake riu kururia ni agiuka gucia video ni hindi yakimukinyira tondu niguo agiuka na maruru muno mathaa manini tu mahetoku agiuka na akiandika caption we ndaihu akiambiriria na samido HSC agwatiriri ngui no ati urogire ndi mundu waru cia kwanyu itinya ndarwa akimuria kiuria umeambia watu ulivunjika mkono ukikura kama pale Habanos kwa gari parking akimwita nyamu iria tukimitaga ikugaga au atiriri ringi nyamu ino ikugaga tiga kuriagira andu ngari-ini nguku ino niko na video ukimwita no auga ohana waru cia kwanyu njororoko mukamo uyu riu haria akihitiria muno na andu magituika ni aguturwo ni haria agiuka amwira ohana His Excellency rigathi wa Gachagua kwaga hakiri undu uyu no agitura andu maihuru na marakara muno o kuria maguka na gucokia reply cirakiuma o mwaki ukwambia nemwe agetwo Ken akauga atiriri petty trending on pettiness where your colleagues in National Assembly trend on eloquence and intelligence what a curse no akigua akimuria agetha trending cia kuiguirwo tha o riria andu nake mararika maundu ma bata kuria bunge-ini Jezi unake akiremwo kumiriria akimwira haisho ni ngoma unadhani Samido anaombaga unga kama andu makihuri ndagikora comment iria cirakiuma mwaki no githomere haria cirauma mwaki muno hiwoni waku ni uriko kumana na bifu ino irakiendelea yake kururia na Samido hii ni unatarwo kuhotana tondu nake Samido agiukaga na mbanja guciona comeback ino na gituika ya gucokio o riri marakiendelea na haro ici ukihoya subscribe niguo kione update o riria marakirekia haha Miaki na m.n.m TV tukaga subscribe o hamwe na gushare